Welcome to Hornbill TV. Moi Lishin Chaste ase. Aji Rotary Club of Dimapur laga 50th installation ceremony manishe office headquarter Midland te. Aibi itu program kineka loishe sabo. Aji Rotary Club of Dimapur laga 50th installation ceremony thaka ase, kute purana president chari kena nutun president ke elect kuribole thaka ase. Aru etu ceremony tu Rotary Club headquarter Midland Dimapur te loishe. Rotary Club laga outgoing president Mrs Kitoshi Jimomi pra tai laga speech dia time te tai laga colleagues sob ke thank kurishe. Tai khan dukh pai kena bi kam kuria karne aru manu khan dukh te thaka utu pandemic ke serve kuria karne. Nutun aru incoming president Bochrang Bucha kotha kura time te tai promise kurishe, tai tu dukhia manu khan karne kam kuribo aru etu modot tu dur tok punjabole koshish kuribo. Rotary Club khan Golden Jubilee mani ase aru 50 years hoishe Nagaland te establish hoi kena. Tai khan laga motto aru kam khan tu manu khan ke modot dibole, khun donate kuribole aru dukhia aru modot laga students, Naga aru non Naga hoile bi scholarship dibole khan laga ase. Rotary Club tu disabilities khan ke wheelchair, clean drinking water, vaccination drive, polio aru utu nishina bishi kam kuri thake. Utu event te Rotary Club of Dimapur khan pra Hornbill TV khan ke Hero of Media and Excellence in Journalism Award bi dishe.